Mu minsi iheze umushikiranganje w'imigenderanire shingiro ariko arategura inama yitwa table ronde y'abatanga uburyo, hari akantu yacishijemwo avuga ati iyo haje umunyamahanga azanye amafaranga umutahe, hari abantu baza bakasaba bati umpa mwangahe, bigatuma abo bantu basubira inyuma. Mbega umugambwe murabizi, muriko mukora iki? Abaza kuinvestisa bijya ntitwabigunduye, ntuvuge ngo ni imishikiranganje yabivuze niki, iyo twarabivuze kuko twari tufise musi abadukorera mu mushikiranganje bato bato, iki ingene bakira abantu, amajambo bababwira, kuko bajya nyene baca batubwira ati muraraba neza, hariho abantu batameze neza. Iyo twabitanguye kuva kera, nico gituma ubu n'ubu twavuze uti no nibice ku mugaragaro, tumenye uwuje, ninde yamwakiriye, ninde yamufashije, kubera ega hari igihe wibaza ngo bose ngo baba bakora kugira Uburundi butere imbere, ariko hari abajeje kwirukana abantu, erega ari bari inzigo. Mu Kirundi hariho abantu amazina bayita ngo bari inzigo. Hariho abantu bari n'inzigo bavuga bati mu Burundi ntibubake izine, kavuga ati ndabizibira gute, reka nirukane uje kuyubaka. Bariho aha, nimone bose n'abambaye impuzu zera n'abambaye amakositime ngo bose boja mu ijuru. Oya, harakorana na shetani.